Dia habis jembul kaki menentar itu. Santai santai aja. Wih, banyak di sini. Terbukti gitu ya. Banyak di banyak. Memang spotnya tidak salah-salah. Hasilnya lumayan. Saya buka member nih. Nah, di sini ya. Sudah penuh kaki. Jemuran ikan itu luar biasa. Ngeri-ngeri. Memang kalau pergi di ada banyak gitu. Satu, jangan hitung. Sudah dikit-dikitnya tuh buku nih. Belakang mau mana? Udah makan? Belum. Full strike eh. Ay. Ini ikan rakus ini ikan ini mah. Beda dengan yang jenis satunya. Siapa apa satunya? Manggora. Kalau di sini ini sebut layang merah. Ikan layang merah ini ikan rakus.